Oñembocháke guaraníme, ohai David Galeano Olivera. Ndaiporivoínte ko yvy apére mba'e tuichavéva ha iporãvéva guarani ñe'ẽgui, he'ẽ asyetéva ndaijojahái, itajumimbícha overa ojajái. Ha jepémo upéicha oĩ gueteri tapicha ñaña, tapicha tavy, aña membyete osẽva hapépe, ojeity hi'ári jahechápa upéicha ojuvy ojuka. Ajéiko ivai jajuhu jave moñaita aty ñemiháme oĩva ha omboguatáva guarani mboyke, guarani mano. Py'ỹi jahamívo omopysãngáva ñane avañe'ẽ, cháke guarani osẽ osapukái omondýi hag̃ua guarani ñe'ẽme. Umívango hína ijuru okápe ohayhugua'úva ñane avañe'ẽme ha ijatukupéguio oikutukutúva jahechápa péicha ikangy ohóvo ha peteĩ ára omano asy. Ã mba'e ojehúvo añeporandu, árapa og̃uahẽta opaitetahápe cháke vaiete omomirĩséva guarani ñe'ẽme. Hetaitémango ohasa asy oñemoñesũ ha oñeñotỹse ñe'ẽ porãite ha he'ẽ asýva. Ñemondýi pa'ũme hekove ohasa. Pejejokomína anivéna péicha pejahéi hese, pepoi chugui toveve yvytúndi taisãso añete. Chénte aipota og̃uahẽ pya'e ára pyahumi ikatutahápe oñondivepa ñasẽ ñamosẽ umi añamembýpe toho aña retãme ha tochyryry, ha ñande ko'ápe, vy'a ha torýpe, jahupi yvate guarani ñe'ẽ, ñame'ẽ chupe henda teete ha ñamochichĩ ñane avañe'ẽme. Dedicado a los trasnochados que intentan destruir al idioma guaraní.